Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Anissa Nurul Karimah, NIM 1901011003 dari Prodi S1 Keperawatan semester 3. Baiklah, di sini saya akan melakukan tindakan latihan batu efektif pada pasien Nyonya Putri 29 tahun. Selamat menyaksikan. Ibu, perkenalkan saya perawat Anissa. Saya akan merawat Ibu mulai pagi ini Bu ya, sampai jam 2 nanti ya Bu. Iya sus. Ya, kemarin katanya Ibu batuk berdahak ya Bu ya. Iya sus. Susah dikeluarkan ya Bu. Ya baiklah Ibu, saat ini saya akan melakukan tindakan mengajarkan batuk efektif kepada Ibu ya Bu. Tujuannya untuk membantu Ibu mengeluarkan dahaknya ya Bu. Katanya tadi dahaknya susah dikeluarkan ya Bu ya. Ibu juga sesak napas ya Bu. Ya. Baiklah Bu, waktunya kira-kira sekitar 10-15 menit ya Bu. Ya. Bu, kita lakukan di tempat tidur ini saja ya Bu ya. Kalau begitu saya permisi cuci tangan terlebih dahulu ya Bu dan mempersiapkan alat. Permisi Bu. 3. Baiklah Ibu, sekarang kita pasang handuknya dulu ya Bu di dekat lehernya Bu ya, supaya nanti tidak basah dan kotor bajunya Ibu. Makasih Bu. Baiklah Ibu, sekarang kita akan melatih pernapasan Ibu ya Bu. Pertama Ibu perhatikan saya terlebih dahulu ya Bu. Napas terlebih dahulu melalui hidung, kemudian keluarkan lewat mulut atau bibir Bu. Ya, lakukan berulang kali sampai 2-3 kali Bu. Sekali lagi Bu. Keluarkan lagi Bu. Iya, keluarkan lagi Bu. Tarik, keluarkan. Kemudian Ibu batukkan sekuncang-kencangnya dengan menggunakan otot perut ya Bu, seperti coba Ibu batukkan sekeras-kerasnya menggunakan otot perut ya Bu. Seperti itu Bu. Iya. Ada terasa dahaknya Bu mau keluar Bu? Ya, coba kita ulangi sekali lagi ya Bu. Ya, coba tarik nafasnya langsung Bu. Keluarkan lewat mulut. Batukkan Bu. Iya. Ibu permisi terlebih dahulu ya Bu. Kita periksa dulu ya Bu ya. Permisi ya Bu. Coba tarik nafasnya Bu. Keluarkan lewat mulut Bu. Tarik nafasnya lagi Bu. Keluarkan lewat mulut Bu. Baiklah Ibu, sekarang silahkan Ibu kumur-kumur menggunakan air ini, kemudian dibuang ke sini ya Bu. Kumur-kumur lagi Bu untuk membersihkan mulutnya Bu. Ya. Sekarang kita lap dulu mulutnya ya Bu. Ibu mau saya lapin atau Ibu lap sendiri Bu? Nah Ibu, saya ambil dulu ya Bu handuknya ya Bu. Baiklah Ibu, silakan berbaring lagi ya Bu. Baiklah Ibu, tindakannya sudah selesai. Saya ingin untuk mencuci tangan dan membersihkan alat dulu ya Bu. Setelah itu saya kesini lagi ya Bu. Terima kasih Bu. Permisi Bu.
rasakan dan bagaimana keadaan ibu setelah kita lakukan latihan batu efektif tadi bu? Kepentingan ya bu ya. Ya nanti jadi ibu kalau misalnya ibu merasa batu berdahak dan masih sulit dikeluarkan, ibu bisa melakukan latihan seperti tadi yang saya ajarkan ya bu. Ya baiklah, berarti ibu sudah paham ya bu. Ada yang ingin ditanyakan lagi bu? Baiklah ibu, kalau begitu saya mohon permisi ke ruangan saya ya bu ya. Untuk saya ibu butuh apa-apa, ibu bisa panggil saya atau keluarganya bisa panggil saya di ruang perawat ya bu. Atau ibu juga bisa tekan tombol yang ada di samping bed ibu ya bu. Baiklah ibu, nanti sekitar jam 1 saya akan kesini lagi ya bu. Soalnya ada terapi obat yang akan diberikan kepada ibu. Kalau begitu saya mohon permisi dulu ya bu. Cepat sembuh ya ibu. Selamat pagi bu. Baiklah, sekian video tindakan latihan batu efektif dari saya. Jika terdapat kata-kata yang kurang berkenan di hati dan kesalahan dalam melakukan tindakan, saya mohon maaf. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.